Wi nuh deal wid badness like how dem deal it. Mi deal wid that people run all bout night inna di dance and bruk all dem foot and dem hands and seh dance, him tune too wicked. Mi nah deal it fi a man tell seh, mi waan do dat a morning. A man can seh, "Listen, Gorgon, listen how a big man DJ." Mi cyaan do a song now fi people a seh, "Yo, him nearly sound like Kartel dem, or him nearly sound like him Alkaline, or him nearly sound like Mavado." No. Dem haffi a seh, yuh haffi dat, dem haffi seh, "Listen, Gorgon, listen di big man." A da work deh mi a put down. Mi nah run down DJ and dancehall. Yuh know, so di other night, mi a listen one radio station wid a new artist, and di new artist a seh, "Yo, give thanks to Ninjaman, 'cause without Ninjaman, him couldn't be who he is today." I don't remember what his name, but him come on pon TV and a seh, "Bwoy, Ninjaman, him nuh normal. Him mek mi deh weh mi deh." And after Ninjaman, and Ninjaman build Bounty Killer, and Ninjaman build, and, yuh know what I mean? Mi nah go seh dat. Mi nuh build no No, yuh never seh dat, but that is what I'm telling you what the artist was saying. Go round and seh